lao ken to pa na tiang hong TV katang kisa ken aman hong chei gi ge Tom hao ken to pa na hong om pi hi aman na lampi ahon pi nalamin na in hong besan songin Lam en na in hong besan songin Ang kimo te pa ang nati wam tu yala na pai mo na kwam tu yala na pai mo lung lao ken to pa na tiang katang kisa ken aman hong chei gi ge Tom hao ken to pa nang hong om pi hi aman na lampi ahon pi di na vai kem pe usong to pa tung nga in Vai kem pel zong to pa tu aman hon pi ding na muan pe le aman hon pi ding na muan pe le nun ta na hak sa bang teng hong tung song sa bang teng hong to pa nak ding in amuan hoai hi lung lao ken to pa na kiang hong om pi hi katang kisa ken aman hon chei gi ge Tom hao ken to pa nang hong om pi hi aman na lampi ahong pi Tau pa yan na khatang kisa yom lai ong po ka hina lung zuang ko nga ya om hi lai tak na tau pa yan ong om pi ve ve ahi na inop sak lai ida lai ong om pi na kibang ahi na lai sa lo ya ko na nila so pa ilaw ni sa rangin na adam lai si ano yung na basta na hiyon and juice ahi yung na pagkapi na ang misar hangin na adam lai nubong ahi azi ano nubong ahi zangin ano kimbol te walpi te nuampi mangpi toy numa upaya na tuloy na at sa kina katang kisa kaya yan gusto na panahon ito nababante wa upaya na ang gusto ko ang paglawi Amen. Amen. Pagkina, yung from yung natutulad sa atom na at dulong ka atom at may tang mo yung amen tang mo.